Ассаламу алейкум, хурметли джамагъат! Эфирде джангылыкъла, студияда Джуккаланы Руслан. Озгъан ыйыкъда болгъан эм магъаналы джангылыкъланы юсюнден къысха айтып билдирирге излейбиз. Россия Федерацияны Президенти Владимир Путинни указын толтура, Джёгетей Аягъы район комиссариатдан джашла аскерге кетдиле. Россия Федерацияны Джазыучуларыны союзуна членнге бизни халкъыбызны джети адамы киргенине аталгъан джыйылыу болду. Гитче Къарачай районну «Бал чучхурла» деген турист комплексинде «Айран» атлы байрамны къууанчы ётдю. Халкъыбызны эм эски эллерини биринде сабий саты ишленнгенли кёп джылла болады. Бютеу къралыбызда кибик бизни республикабызда да джашла ата джуртларын джауладан сакъларгъа, тюзлюкню джакъларгъа къолларына сауут алып аскерге барадыла. Джёгетей Аягъы районну аскер комиссариатында аны юсю бла джыйылыу болду. Россия Федерацияны Президенти Владимир Путинни указын джакълай, ата джуртларына кертиликлерин кёргюзюрге излей, Джёгетей Аягъында аскер комиссариатны аллында адамла джыйылгъандыла. Ала Украинада бола тургъан затланы юсюнден хапар айтдыла. Уруннган миллетни тынчлыгъын бузуп, юйлерине окъ-топ атып, къыйынлыкъла келтирген украин аскерчилени тыяргъа, миллетни тынчлыгъын сакъларгъа керек болгъанын ачыкъ билдирдиле. Былайда МВД-ны ветеранлары туугъан джуртларын, къралларын керек кюн адамла джакъларгъа кереклилерин айтдыла. Багъалы джамагъат, къарнашла, эгечле, барыгъыз да ангылагъыз, биз кесибизни тургъан джуртубузну, Родинабызны сакъларгъа, ол бизни ичибизде къалсын, не да, аман да, иги да, барын да къоюп бир джанында, бизни къралыбызны сакъларгъа керекбиз. Чырт да кишиден сюреу излерик тюлбюз аны ючюн биз. Филармонияны залында устазланы профессионал байрамлары бла алгъышладыла. Ол къууанч халда ётдю. Мындан ары Халкечланы Зумрат хапар айтады. Республиканы филармониясыны джарыкълыкъ къаласында устазланы санагъат байрамларын белгиледиле. Республиканы тамадасы Темрезлени Рашид устазланы байрамлары бла алгъышлап, ишлеринде уллу джетишимле теджеди. Учителями не славится Россия, учителей мы не забудем никогда. На самом деле, я помню всех своих педагогов, учителей, помню и до сих пор общаюсь со своим классным руководителем Анной Степановной. И на самом деле, действительно, в жизни каждого человека, каждого ребёнка учитель, педагог — это действительно самое главное, наверное, после родителей, семьи. Потому что вы действительно закладываете в наших детей не только знания, но и их отношение к жизни, отношение друг к другу, отношение к людям, к обществу. На самом деле это неоценимый и незаменимый труд, за что я вас очень искренне хочу поблагодарить. Следующий год президентом нашей страны объявлен годом педагога и наставника. Вот здесь бы я хотел бы, наверное, в первую очередь обратиться к вам, чтобы вы дали свои предложения, как нам провести в республике этот год, какие мероприятия, на что сделать акцент, уклон, чтобы мы действительно его провели на самом высоком организационном уровне. И я уверен, с таким большим, огромным коллективом учителей и педагогов нашей республики мы обязательно проведём это на самом высочайшем уровне. Ещё раз хочу вас искренне поблагодарить, пожелать вам крепкого здоровья, профессиональных успехов. Ещё раз хочу сказать искренние слова благодарности за ваш труд, нелёгкий труд и всё, что вы делаете для наших детей. С праздником вас! Спасибо. Устазланы санагъат байрамлары бла алгъышларгъа республиканы правительствосундан, парламентинден эмда министерстволарындан адамла келген эдиле. Келгенлени арасында сабийлеге кёп джылланы окъуу, билим берип, атларын махтау бла айтдыргъан устазла кёп эдиле. Къарачай-Черкес Республиканы махтаулу устазы, Россия Федерацияны окъууну айырмасы, джылны устазы, дагъыда башхалагъа алгъышлап грамотала бердиле. Бизни республикабызда, миллетибизде да ишлерин устазлыкъ ишге, джюреклерин берген, аллай атларын махтау бла айтдыргъан устазларыбыз аз тюлдюле. Алайды да, аллай адамланы бириди, миллетибизни эрттеги эллерини бири Учкуланда 35 джылны джашауун устазлыкъ иш бла байламлы этген Чотчаланы Билалны къызы Кипкеланы Мариям. Мариям, джашауугъузну устазлыкъ иш бла байламлы этгенсиз. Къалай эсигизге келген эди бу джолну сайларгъа? Гитчеликден да сабийлени сюе эм. Аны бла анам да устазлыкъгъа бар деп, аны бла былайда Черкесскеде педучилищени бошагъанма биринчи, 89-чу джыл. Андан бери Учкулан школда ишлейме. Кимге да къууанчды, кимге да сыйды, сени ишинге быллай багъа берселе, Аллах разы болсун. Мени районну тамадасы, управление образованияны тамадасы Хатуланы Зурида Юсуфовнагъа разылыгъымы билдиреме, джюрек разылыгъымы билдиреме, мени ишиме быллай багъа бердиртгенине. Устазгъа эм биринчи дерсни сейирлик берирге керекди. Дерсни сабийле эрикмезча, тюрлю-тюрлю джангы хапарла айтып, сабийле ангыларча, ала ангылагъан тап тилде алай берирге керекди. Бюгюнлюкде энтда да кёпдюле махтаугъа, сыйгъа тыйыншлы устазла. Аланы этген ашхы иги ишлерин ёсюп келген джаш тёлю унутурукъ тюлдюле. Халкечлени Зумрат, Бостанланы Али, «Джангылыкъла». Россия Федерацияны Джазыучуларыны союзуну бизни республикада бёлюмюнде Къарачай секцияны членлери «Къарачай-Алан» халкъ джамагъат организация бла бирге джыйылыу этип, анда джети адамгъа Джазыучуланы союзуна кирген эркинлик къагъытларын бердиле. Андан бу репортажгъа къарагъыз. Озгъан кюнледе халкъыбызны «Къарачай-Алан» халкъ джамагъат организациясыны кенгешле болуучу залына джыйылыугъа миллетибизни белгили, сыйлары уллу болгъан джазыучулары, поэтле келген эдиле. «Къарачай-Алан» халкъ джамагъат организацияны башчылары, исполкомну членлери бла бирге Россияны Джазыучуларыны союзуна членнге джети адам киргенине аталгъан джыйылыуну ача, джамагъат организацияны башчысы Хапланы Руслан Къарачай джазыучуланы, Къарачай-Черкесияны Джазыучуларыны союзуну правлениясыны Къарачай секциясыны секретары Айбазланы Солтан, Къарачай-Черкесияны халкъ поэти Мамчуланы Дина, «Къарачай» атлы республикан газетни баш редактору, Къарачай-Черкесияны халкъ поэти Ёзденлени Альберт да сёлешдиле. Къарачай-Алан халкъны кючю бла джети адамны бир джолгъа алгъанла. Аллай Къарачай-Черкесни къой эсенг, саулай республикаланы тарихлеринде болмагъанды бир джолгъа джети адамны алгъан. Барыбыз да бир иннетни тутуп, тутхан иннетибиз къралны излеми бла келишип, миллетибизни излеми бла келишип, кесибизни излемибиз бла келишген ол орталыкъны туталгъан болсакъ, хар заманда джолубуз болуп баргъан этерикди. А тирилик а, биз былайда къагъытланы джарашдырыргъа кюрешдик, ары этдик, бери этдик. Ма Салим эгечибиз, Къоркъмазланы, алып барып, барыбыздан эсе да джигит болуп, Москвагъа къагъытланы элтип, алайда ма бу удостоверенияларын, къагъытларын алып келген этгенди да. Этген муратларынга джет, Салима. Эм алгъа Къарачай-Черкесияны телерадиокомпаниясыны Къарачай радиосуну тамадасы, Къарачай-Черкесияны махтаулу журналисти Къоркъмазланы Хасанны къызы Салимагъа Россия Федерацияны Джазыучуларыны союзуну члени къагъытны бердиле. Андан сора талай назму китапны автору, «Къарачай-Алан» халкъ джамагъат организацияны Черкесск шахарда бёлюмюню тамадасы Батчаланы Манафха, эртдеден да газетибизге, журналлагъа назмула, хапарла джазып тургъан Боташланы Азаматны джашы Русланнга, халкъыбызны белгили суратчысы, кёп мемориал къангалагъа джигит джашларыбызны суратларын да салып, атларын да джазып, джамагъат ишлеге да тири къошулуп тургъан назмучу джашыбыз Хубийланы Исхакъны джашы Вениаминнге, араларында Ёзденлени Халитни джашы Михаил 10 китапны авторуду. Алай а ол орус тилде чыгъаргъанды басмадан аланы. Кеси врачды. Кёп джылланы адамланы саулукъларын багъыуда джетишимли этгенди. Пенсиягъа чыкъгъанда уа чыгъармачылыкъгъа кёчгенди. Джыйылыуда республиканы миллет политика бла басманы министерствосуну тамадасыны заместители Хубийланы Ислам алгъышлады. Алгъышлайма, айтылгъан алгъышланы Аллаху Тагъала кеси къабыл этсин. Энди Союз писателей деген, ол бизни Эресейде эм эски организацияланы бириди. Ары къошулмакълыкъ деген, ол миллетибизни бетин чыгъармакълыкъды. Ма бюгюн ичибизде олтургъан акъсакъаллагъа ол керек да болмаз, аланы алайсыз да миллет таныйды. Алай а быллай адамланы юсю бла бизни миллет да танылгъан этеди. Ол себепден биз саны аз болгъан миллетге быллай затла керти чурумлуду, байрамлыды. Бу байрамладан Аллаху Тагъала бизни барыбызны да айырмасын. Мындан ары къаламларыгъыз барыгъызны да джити болсунла. Миллетигизни атын айтдырыргъа Аллаху Тагъала ол акъылны, ол болумну барыбызгъа да берсин. Сау болугъуз. Чакъыргъаныгъызгъа алгъышлайма энтда бир кере барыгъызны да. Республиканы башчысыны администрациясында ишлеген Ёзденлени Альберт да кесини кёлюне келгенин айтды. Мындан ары да былай джюрюрге эригирча бир болуп, махтанырча затларыбыз, этилгенди деп айтырча затларыбыз, къошулгъан затларыбыз эркин болурча, къат-къат болурча, кёп болурча Аллах аллай насып берсин барыбызгъа да. Бу чурумгъа да къатышхан адамлагъа Аллах разы болсун. Джыйылыугъа халкъыбызны белгили уланы, кёп джылланы миллетибизге игилик, ашхылыкъ излеп, джамагъат ишлеге тири къошулуп, кесине уллу къыйынын салгъан, бюгюнлюкде да Общественный палатаны тамырасыны заместители болуп ишлеп тургъан Гочияланы Борис да кесини алгъышлау сёзюн айтды. Кёп джашагъыз, эсен болугъуз, Аллах аманаты болугъуз барыгъыз да. Сизни ызыгъыздан келген джашла энтда къошулсунла. Неме, Шота Руставелини сёзлери барды: «Каждый мнит себя стратегом, видя бой со стороны», — деп. Джаза билмегенле кёп критиковать этелле. Сиз алагъа уллу тынгыламагъыз. Бек джаза билген кёрюшсюн сизни бла. Эсен болугъуз. Джамагъат организацияны ичинде халкъ джырчы, назмучу, кёп ишлеге тири къошулгъан Акъбайланы Анзор хаджи да къууаннганын билдирди. Огъурлу джазыула, акъылман джазыула джазаргъа Аллах пахму берсин мындан ары да. Биягъында Альберт къарнашыбыз айтханлай, арбаны бир джанына тартханладан болайыкъ барыбыз да. Тёрт джанына тартмай, Крылов къарнашыбыз айтханча. Биз миллетни адамларыбыз, миллет бизге къарап турады да, ма быллай адамларыбыз энтда мындан ары да кёп болуп, бары да бизни къарачайлан халкъны членлери болуп, миллетни аллында турургъа барыбызгъа да Аллах насып этсин. Джыйылыуну бошлай «Къарачай алан» халкъ джамагъат организацияны башчысы Хапланы Руслан миллетибизге культураны кёлтюрюуде джангы джазыучула къошулгъаны ол уллу магъанасы болгъан ишди, деди. Биз мындан ары да кюреширикбиз, къолубуздан келгенин этерге. Ма бизни организацияны аты бла мен джазыучулагъа да, окъуучулагъа да, суратчылагъа да, тепсеучюлеге да, барына да уллу тилек тилейме, не къадар кёп болса, ол къадар миллетибиз аллына барлыкъды. Бу сиз кюрешген затла миллетни миллет этген аладыла. Биз кесибизни джанындан къачан десегиз, къалай десегиз, ёрге турлукъбуз. Сау болугъуз, къыйынсыз болугъуз. Кючюгюз кёп болсун. Мындан ары да, биягъында Ислам айтханлай, къаламыгъыз джити болуп, арымай, талмай, миллетни юсюнден, миллетге аталгъан затланы кёп чыгъар насып Аллах берсин. Арт джыллада бизни халкъны джазыучуларыны саны аз болгъан эди. Бир кюннге джети фахмулу адамыбыз кесини бюгюннге дери джазып тургъан китапларын миллетибиз окъуп, аланы чыгъармалары бла эртде шагъырей болгъандыла. Аны себепли бюгюн союзгъа кирирге керти да тыйыншлы адамла эдиле была. Мындан ары да аланы ишлери, джашаулары да джетишимли болсунла. Чыгъармачылыкъ ишинде да уллу джетишимле теджейбиз. Чотчадан Ахмат, Малходжи Малик, «Джангылыкъла». Хурметли джамагъат, бусагъатда рекламагъа къарагъыз, андан сора бериулерибизни бардырлыкъбыз. Экономьте с умом. Качественные окна по низким ценам. Скидка 47%. Замер бесплатно. Оконный комбинат. 8 938 333 90 00. Уважаемые любители театра! 14 октября Русский театр драмы и комедии приглашает вас на премьеру спектакля по произведениям Антона Павловича Чехова «Вечер водевилей Чехова». Спектакль создан к столетию образования Карачаево-Черкесской Республики и 95-летию театра. Режиссёр Вячеслав Бродянский. Спектакль состоится на сцене Государственной филармонии в 18:30. Государственная телерадиокомпания «Карачаево-Черкесия» приглашает на постоянную работу телеоператора. Требования: опыт работы, знание основ композиции и принцип видеосъёмки. Обращаться по номеру, код 8 878 2 22 02 50. В эфире Радио России «Карачаево-Черкесия». Радио России расширило свою техническую базу и звучит практически по всей стране. Более 145 миллионов слушателей, 1300 передатчиков. Главное радио страны — Радио России. Настраивайте Радио России «Карачаево-Черкесия» на частоту в своих населённых пунктах. В дни осенних каникул с 1 по 3 ноября ГТРК «Регион Тюмень» проводит 29-й Всероссийский фестиваль детских и юношеских радиопрограмм «Птенец» под девизом «Страна начинается с творчества». Для участия в творческом конкурсе фестиваля приглашаются юные корреспонденты всей страны в возрасте от 7 до 17 лет. Положение о конкурсе на сайте ГТРК «Регион Тюмень». От каждого выданного чека уплачиваются налоги. Требуя чек, ты способствуешь сокращению размеров теневой экономики и пополняешь бюджет своей страны. Требуя чек, ты проявляешь патриотизм. Твоя страна — это люди, которые в ней живут. Благодаря налогам в нашей школе сделали ремонты и оборудовали классы новейшими технологиями. Благодаря налогам я могу получать пособие по уходу за ребёнком. У нас есть возможность развивать качество медицинских услуг. Своевременная уплата налогов обеспечивает стране безопасность, финансовую стабильность и развитие экономики, а значит, делает счастливыми её граждан. Просыпайтесь, ребята, мы вас всех ждём. Мы там были, и мы опять собираемся туда выдвигаться. Есть желание у кого помочь нашему государству в трудное время, пожалуйста, все вперёд. Руководством страны приняты дополнительные меры поддержки участников специальной военной операции. Они наделяются статусом ветеранов боевых действий и получают дополнительные социальные гарантии. Военнослужащие, заключившие контракт для прохождения службы в зоне специальной военной операции в составе именной роты Карачаево-Черкесии, получат региональную единовременную выплату 200 тысяч рублей. Служба по контракту — твой выбор. Хар джыл сайын Дабал Чучхурла атлы солуу къалада айраннга сый бере, анга байрам этедиле. Бу джолда ол республиканы 100 джыллыгъына аталып, мийик дараджада ётдю. Ненча литр айранны уютдула, анда къаллай бир къонакъ болгъаныны юсюнден хапар айтады Халкечланы Зумрат. Къарачай-Черкес Республиканы ариу белгили курорт джерлери кёпдюле. Аланы бириди солуу база Бал Чучхурла. Кирсиз хауасы, ариу табигъаты бла республикабызгъа къууат салады. Сейирлик табигъатыны тышында да былайны джеринде миллетибизни ариу аш-адетлери бла байламлы кёп зат барды: музей эмда къарачай арбаз. Халкъыбызны татымлы ашлары бла байламлы да кёп мероприятияла эмда конкурсла боладыла. Сёз ючюн, айранны сыйына аталып, байрам этедиле. Ма муну бла ол фестиваль 10-чу кере болады. Бу байрамгъа кёп къонакъла келген эдиле. Ма бу этиле тургъан зат бир да магъаналыды. Не ючюн? Биринчи, миллетибизни туз дамлы болгъанын кёргюзеди. Экинчиси, кесибизни ма бу маданиятыбызны, адетлерибизни башха келген адамлагъа барына да бу белгили бир байрамды да. Энди аты да чыкъгъанды, саура Эресейде бу байрамны эшитмеген киши къалгъан болмаз. Хар джыл сайын этилип турса бу зат, кёпден кёп адам таныгъан этерикди. Аланы ичинде да бизни миллетибиз да белгили боллукъду. Хар къралны кесини бирер тюрлю байрамлары болады. Бизни да ма бу аш бла байламлы байрамыбыз, айран бла. Бизни хантларыбыз дуниягъа айтылгъан хантлалла. Миллетибизни адети да, намысы да, барын да билселе, сора ол адамны, миллетни танысала, анга кёре отношениялары да анга кёре боллукъду. миллетибизге. Эки тюрлю кёрюмюч келтиргенбиз. Биринчи кёрюмючюбюз Къарачай бла Малкъарны Асмира ательени таматасы Хапчаева Зарема бла бизни музей къурашдыргъан проект. Къарачай-малкъар миллет кийимни Орузбийланы обществону суратларына кёре джангыдан тигилгени, аланы келтиргенбиз. Ол костюмларыбызда Исмаил Орузбиевни къызы бла джашы Мисирхан бла Наурузну суратларына кёре, сора келинлерини суратына кёре кийимлени, буруннгулу 19-чу ёмюрде къаллай кийимле кийген эселе къарачайлыла, малкъарлыла, ол кийимлени джарашдырып, аланы келтиргенбиз. Фестивальны баш мураты эм уллу сауутда кёп айранны уютууду. Алайды да, бу ишни къурагъан адамла муратларына джетдиле. 500 литр айранны кереклисича уютуп, келген къонакъланы сыйладыла. Бу байрам «Бал чучхурла» атлы солуу базаны тамадасы Боташланы Муссаны башламчылыгъы бла къуралгъанды. Миллетибизни бай тарихи унутулмаз ючюн ол кёп иш этеди. Фестивальны баш мураты уа кесибизни тарихибизге эмда культурабызгъа эс бёлюудю. Къарачайны эм иги шартларын, адетин тас этмей сакълар ючюн быллай фестивалланы магъаналары бек уллуду. Халкечлени Зумрат, Бердиланы Расул, «Бал чучхурладан» джангылыкъла. Учкулан элде орун алгъан сабий сад гитче болса да, ары джюрюген джашчыкъла бла къызчыкъла заманларын зауукълу ашырадыла, джашауну кёп тюрлю ариу шартларына юйренедиле. Андан Чотчаланы Ахматны репортажына къарагъыз. Тауланы арасында орун алгъан эски къарачай эллени бири Учкуланда сабий сад ишлегенли кёп джыл болады. Аны тамадасы сынамлы устаз, кесини ишине джууаплы къарагъан Ёзденлени Лидады. Сабий садны ичи бек ариу джарашыпды, кирсизди. Бёлмелени ичи джылтырап турады дерсе. Иги да дейсе, кюн сайын ол ишге эртденбла келип, кеч кетеди. Заманны излемине кёре, отдан, суудан, сабийлени джашауларына къоркъуу болмасын деп къарагъанлай турады. Аллай аппаратланы да къабыргъагъа такъгъанды. Эртденбла бери келген сабийлени хар бирини шкафчыкъларыны ичинде тагъылып, аякъ кийимчиклери, юс кийимчиклери салынып, башхаланы да кийип, ойнаучу залларына киредиле. Бюгюн анда джууаплы болгъан Лайпанланы Анжелады. Сабийлени бери келгенден сора былайда тапочкаларын киелле, верхняя одежданы снимать этелле, курткачыкъларын, жекетчиклерин, температураларын ёлчейле. Муну ёлчейбиз да, записывать этебиз да, алай иебиз. Былайдан, ма алайчыкъдан по воспитателям беребиз, по группам: младшая и, неме, старшая группа. Младшая группа «Колокольчик», старшая «Солнышко». Биз келген заманларында ёлчейбиз да, 36,7 или 36,9 болады. А неме этебиз да, пока что, если вот кетип къалады да бир-бирледе, в течение дня ёлчейбиз да, если ол уже андан ёрге болса температуралары, мы уже звонить этебиз да аналарына и, неме, келигиз да алыгъыз дейбиз да, ашыргъан этебиз. Бусагъатда ковид ауруу болгъаны себепли хар сабийчикни температурасын ёлчеп, ауургъаны бармыды деп къарайдыла. Аллай болгъаны уа ызына анасына берип, сау болгъунчу джибермейле. Биз сабийлени ойнаучу залларына кирип къарадыкъ. Аланы ойната тургъан воспитательница Чотчаланы Фатия кёп затха юйретеди. Сабийлени не джаны бла да, бусагъатда джашау не джаны бла да тюрленнген джашауду, юйретирге кюрешебиз. Санаргъа да, харифлени да юйретирге да кюрешебиз. Къайдам, школгъа барсала, бурун замандача тюйюлдю. Олтура билмей барсала да, ол сагъатда къууанып къала эдиле. Бусагъатда энди санаргъа да керекдиле сабийле, харифлени билирге да керекдиле. Къайдам, анга кёре бетни, сыфатны, нени да билирге, юйренирге керекдиле мында. Анга кёре бизден да аны излеген этедиле. Сабийлени джолда кеслерин къалай тутаргъа керек болгъанына юйретирге керекди. Ашагъан, ичген заманларында. Къайдам, уллугъа, гитчеге, Къарачайны ёмюрден ахыргъа дери барып тургъанды. Уллуну сыйын бир тюрлю кёрюп, гитчени бир тюрлю кёрюп. Аллай затланы юретирге бизни бойнубузда борчубузду. Эм багъалы не эсе дунияда, джашауда, ол сабийди да, сабийлерин келтирип бизге берген этедиле, ышанып бередиле да, биз аланы не джаны бла да, саулукъларына да, ашларына да, джукъуларына да джууаплыбыз. Аналары келип алгъынчынга дери бек уллу, багъалы затны тутабыз къолубузда. Аллах барыбызгъа да эсенлик берсин. Сабийлени бир къауумчукълары уа азбарла айтыргъа кюрешедиле. Орусча, къарачайча да биледиле. Нам семья родная группа, здесь игрушки и уют. Плакать и скучать глупо, мама вечером придут. День уже день рабочий, вы замяли детям плач, а вот сегодня как захочет, за всё вам спасибо вам сказать. Хар бир бёлмеге кирсенг да, ариулукъ, сейирлик дунияны кёресе. Гитче шиндикчиклеге олтуруп, 2 джыл болгъан сабийчикле суратла салыргъа юренедиле. Къолларында карандашлары, столчукъларында къагъытлары, суратчыкъла саладыла. Аланы юретген устазла Къайытланы Мариям, Ёзденланы Шахреза бла Шамалланы Тамарадыла. Алагъа болушлукъ этгенле да Акъбайланы Зарема бла Лайпханланы Анжелады. Сабий садны бёлмелерине кёре бери келген сабийлени саны кёп тюлдю. Алай болса да, Ёзденланы Лида былагъа керекли оюнчакъланы, бютеу барысын да келтиреди. Кюн орта заман джетгенде уа хант этиучюле Чотчаланы Фатима бла Ёзденланы Зарият табакъчыкълагъа шорпа къуюп хазыр этдиле. Биз эшик аллында сабийлени ойнай тургъан джерлерине да къарадыкъ. Аланы биргелерине устазлары, юретиучюлери, къызла да чыгъып, сабийлени арасында чарпыу болмасын деп къарайдыла. Бек ариу джерчикле, сабий джыгъылгъаны болса да, саны ачымазча, юсю кир болмазча, ойнаучу джерни тюбюне джумушакъ материал тёшелгенди. Биз сабий садны тамадасы Ёзденланы Лида бла да ушакъ этдик. Мен бу садикде ишлегенимден бери, Ахмат, былайгъа меннге сабийлени элтмейбиз, этмейбиз деген болмагъанды. Хар келген родитель да бек джаратып, бек къууанып, сабийчиклени келтирелле. Младший группагъа 2 джылдан алама, Ахмат. Старший группамы 7 джылгъа дери тутама. Ма бу сагъатда мени воспитательлерим, тёрт воспитателим барды да, тёрт воспитателими высший категориясы болгъан да барды, первый категориялары барында барды. Бары да окъургъа да юретедиле, джазаргъа да юретедиле, ойнаргъа да юретедиле. Хар затны нормасы бла, планы бла, бизни программабыз ФГОС-ду, ФГОС-ну программасы бла ишлейдиле. Ашарыгъыбыз бек аламатды. Бизни тамадабыз Хатуева Зурида Юсуфовна хар Аллахны чыкъгъан кюнюне постоянно соргъанлай турады: питаниягъыз нормадамыды? Сабийлеригиз нормадамыды? Къалайсыз, дейди. Районну тамадасы Кушчетеров Спартак Асхатович былтыр келип бизге паровой салгъанды. Ичи джылыды сабийлерими, сабийлеримде бу вирусдан ауругъан болмаса, мени ичимде сабийлерим бир джангыз бири да аурумайдыла. Ауругъан болгъанлайына, эрлай участковый больницагъа звонить этебиз. Аллах игилик берсин, враччыкъгъа, бек аламат врачыбыз барды, джетеди эрлайын, эрлайын тынгылайды, къарайды, кереклини, кереклисича дарманын джаздыртады. Справка алып келгенлеринден сора сабийлени принимать этеме бери ызына. Ма воспитателибиз Шамалланы Томады, Маматны къызы, бек аман ариу хар сабийге: ма бу, бу джаныуарды, муну быллайды аты, ма бу былайды, ма бу джолдан былай ётериксиз, ма былай бир-биригиз бла былай ойнарыкъсыз. Адам кирсе, былай здороваться этериксиз, адам кетсе, былай айтырыкъсыз деп, программа бла ишлеп дыгалас этедиле. Табигъатны эм ариу джеринде, тауланы арасында кюн турушда, сабийле рахатлыкъда, мамырлыкъда ойнайдыла. Аланы быллай кюнлери кёп болсун. Уллу болуп, къралыбызгъа, миллетибизге джарагъан адамла болсунла дейбиз. Чотчаланы Ахмат, Малходжев Олег, «Джангылыкъла». Багъалы къараучула, биз муну бла джангылыкъланы бошайбыз. Сизни уа ингирде 16 сагъат бла 30 минутда боллукъ ингирги бериулерибизге къараргъа чакъырабыз. Сау къалыгъыз, эсен кёрюшейик. Республикабызгъа джылы кюнлени ызындан джауумлу кюнле келдиле. Бюгюн кюндюз джангур джаугъанлыкъгъа орта тергеу бла 17-18 градус джылыу сакъланады. Кече да 10-12 градус боллукъду. Тау башлагъа къар джауады, ёзенледе 14-16 градус джылылыкъ, кечеге 8-9 градусха дери тюшерикди. Черкесск шахарда кюн булутлуду, джауарыкъды. Кюндюз 18-19 градус болгъан джылыу, кечеге 10-12 градусха дери тюшерикди. Ыйыкъны аягъында кюн ачыллыкъды, джылы боллукъду. Солуу кюнледе таулагъа солургъа баргъанланы МЧС-ни къуллукъчулары сакълыкъгъа чакъырадыла.